7 milimetre alt çene öne geldi. Açıklığım nedir? 4 milimetre. Aslında 5 milimetre vertikal açıklık yapıyoruz, istiyoruz. Ama birer milimetre firesini düşünürsek jigimi 4 milimetre ayarlamam iyidir. 1 milimetre benim her şekilde çalışma firesinden kaynaklı artabilir, yükselebilir. 5 milimetre yapıp bir jig 6'ya çıkmak daha risktir. Burada 1 milimetrenin bile önemi var vertikal açıklıkta. Bu unutulmamalı. Bu şekilde araya bite tipi A tipi silikon yerleştireceğim, sıkacağım. Kapanışını alacağım ve hastanın vertikal açıklık ve anterior pozisyonunu belirlemiş olacağım.